Per il partito La Coppola dô zu Vicenzu. Aprirà il dibattito sul caro vita, la mala vita e a bella vita. Passo la parola al collega compagno onorevole ministro deputato barberi chianchieri salumeri carpinteri. E a sira dâ puzza ni n'ama scappari picchì ci fetunu macari i peri. Chi è raffreddatu, onorevole? Cittadini, a tempu dei Romani, i liuni s'ammuccaunu i cristiani. Bravo, bravo! A tempu dei crociati, i pigghiaunu ntô culu a pirati. Puru votu, puru votu! A poi trasenu i saracini e ni scippaunu a testa comu i masculini. Peggio dei masculini! Sbaccanu macari i vichinghi e n'accumincianu a scippari macari i testi dei... Ci può dire, ci può dire. Accumincianu a spuntari i turchi e ddocu vinnunu macari i cucchi. Sì, chiddu dô Catania. E menu mali ca vinni lu re e si manciava unni e gghiè. Nta banchina manciava. A poi acchianava u fasciu e si manciava mutu mutu e vasciu vasciu. Vinni macari la monarchia e accuminciamu a manciari nta putia. Ciciri. A poi acchianau u comunista e tutti pari manciaumu a bella vista. E chi si videva. E ora ca semu con la democrazia cristiana, ne la passamu boni, ma pavamu sei cambiali alla simana. Bravo, onorevole. E comu dicinu tutti i sindacati, oggi na passamu megghiu dei favi caliati. Megghiu, megghiu. E comu dicinu macari l'omini ranni, i patati su megghiu dâ canni. Mi raccomando, lavoratori, cittadini, disoccupati, malasuttati, tutti pari, vutamu, vutamu, votate, ca sempri e sulu vuatri nta catina pigghiati. Cu scinni scinni, c'acchiana acchiana, su tutti testi di mulingiana, vota a sinistra o vota a destra, tantu non cancia, è a stissa minestra. Tempu de voti, questa sera, verso le 9, ballerà Nino Dagnove. Domani, piazza Università, Pirinni Stoccu e Baccalà. Vota e fai votare a sorti, picchì se a sorti non ti vota, è inutili ca 'nsisti, cancici a rota. Mpara, cu pinsati ca scinni, ca acchiana avannu? A chi mi stati cuntannu? Catania a quantu scinniu? Domani sera, in piazza dei Gesuiti, ci sarà u Festival dei Scemuniti. Mpari, chi è? Ci emu ddocu, no? E comu no? Non ni viremu i scemuniti, almenu arriremu cu iddi. Senta, senta, ma chi è? Finiu u cumiziu? Certu ca finiu. Comu finiu? Ca finiu. E iu vinni ccà pi sentiri u cumiziu dell'onorevole. Ma quali onorevole? Di l'acqua si finisci, oh, ci stamu vagnannu tutti. Sì, l'acqua si sta finennu. Auninni, auninni. Sta chiuvennu ccà, va, va, va. Va, ti mi stai dicendo. Auninni, quali vota, vota, cumizi e capuria, a casa mi ni vogghiu. Auninni, non potu cchiù io.